¿Alguna vez has tenido problemas para lograr un ángulo de 90 grados perfecto en tus proyectos de soldadura? No te preocupes más, porque hoy te traigo un truco casero que cambiará tu forma de trabajar el metal. Mira cómo este simple tensor se convierte en la herramienta de precisión definitiva. Solo necesitas ajustarlo con cuidado para alinear las vigas y eliminar cualquier desviación. Es rápido, económico y garantiza resultados profesionales sin necesidad de costosos equipos. Pruébalo en tu próximo trabajo de herrería.